Hola, yo soy Alberto. Hoy mostraré cómo hacer una quesadilla. Vamos a empezar. 1. Usted consigue una tortilla. 2. Espolvorea el queso en uno de ellos. 3. Ponga la otra tortilla sobre la de queso. 4. Póngalo en un plato y déjelo por 15 segundos. 5. Coloque la quesadilla en una sartén y cocínela durante 2 minutos. 6. Voltea la quesadilla y cocina por otros 2 minutos. Y 7. Sacarlo y cortarlo en 6 rebanadas. A few moments later. Y eso es. Disfruta.